一經這下𠊎想起你，像像世上無別隻妹子。你啥無講tentang hadis Nabi啦？Muslim itu tidak ada yang salah。你啥無講tentang hadis Nabi？Tentang bagaimana perjalanan Nabi itu, tentang Nabi itu menghidupkan burung itu. Burung yang mati mampu dia hidupkan. Ataupun tentang Nabi Yesaya. 你莫笑死你啊！聽毋講過樣啦。Sebenarnya你恁membahayakan,恁membahayakan. Tetapi saya tidak pernah menjelekkan. Saya tidak pernah menjelekkan. Dari Quran, Injil, Jabur, Taurat, Konghucu, saya tidak pernah menjelekkan semua itu. Ya. Yang membuat jelek itu bukan agamanya, manusianya yang jelek gitu. Gitu aja. Konghucu juga ada yang jelek kok. Hindu juga ada yang jelek kok. Buddha juga ada yang jelek kok. Muslim, Quran juga ada yang jelek. Tapi yang jeleknya itu bukan agamanya, manusianya yang jelek. Kalau mereka itu sudah mendapatkan wahyu, wahyu dari Tuhan itu, mendapatkan wahyu dari Tuhan itu, tentunya mereka itu menjalankan kesehariannya itu, perjalanan hidupnya itu tentu dengan jalan Tuhan. Bukannya tidak senonoh, tidak waras itu, kan begitu. 𠊎毋會驚，bro。好，阿好，kan tentang surat Al-Maidah itu, mereka itu mengatakan mereka itu dalam arti itu mencemarkan nama agama orang lain begitu. Ahok di Kepulauan Seribu. Itu sebenarnya bukan masalah apa, itu masalah politik. Politik itu lebih buruk daripada kita berkawan dengan tetangga kita. 最尾有些politik，politik tu dengan politik ekonomi. Politik ini untuk saling berkuasa dan juga menguasai politik ekonomi itu paling berbahaya di dunia ini, hanya itu aja. 你大電機鼓了，你來看𠊎粒，你無个，佢無食笑啊，笑大幾擺啊！你笑大幾擺，一點書你無讀个人啊！這儕驚，全部驚番人啊！驚垃圾，驚番人啊！𠊎無驚垃圾，𠊎無驚番人啊！滿肚啦，乜唐人，乜幾擺全部，乜條件，乜資源都，𠊎都無驚佢啊！你佢無，佢个下个笑無聲啦，你聽爆笑無呢？你同佢儕做門檻狗，門檻狗無？你都用門檻狗，門檻狗，你吂時來啊？了解咩？無啥个，𠊎情願罵唐人，你自家客家人生一部分人，𠊎情願罵佢條件咩啊？因為若姆無教管到你啊，若姆無教管到你啦，𠊎，若爸屌若姆樣樣你啊，樣啊。毋係𠊎屌若姆，係𠊎屌若姆，係你生佢扶手，我講。係𠊎屌若姆，啊，你都生𠊎佢扶手。因為你，若爸屌若姆，啊，都養到你，樣啊啦。係講無若爸屌若姆，如果毋曉養你哦。樣啊。你若爸屌若姆，又曉養你啊。你儕毋需要講恁多幾擺空話咯啊。啊，儕無講，人家知道，若爸又屌若姆啦。都養到你，佢無該笑，又好笑。若爸又屌若姆啦，啊，人又養到你，佢無笑該笑。還有𠊎屌若姆，啊，你都生个佢扶手。毋做得啦，毋好生个佢扶手哦。呸！叮叮當，叮叮當，離開天真係冷。做也冷，去也冷，𠊎買燒酒一大甕，買落海，買海咧，𠊎決毋生。𠊎搞吊死若姆錢多啊！啊，每隻最慢个，最慢个啊，吊若姆。𠊎打死人个人啊！𠊎打死人个人啊！𠊎打死人啊！𠊎打死人个人啊！𠊎無驚人。閻羅王啊，也𠊎無驚啊！太上老君啊，也𠊎無驚啊！閻羅王、太上老君啊，也𠊎無驚啊！𠊎打死人个人啊！𠊎打个死人！𠊎打死人，𠊎毋係打生人，𠊎打死人啊！𠊎打死人啊！你毋知？𠊎愛hapus，毋hapus，若姆知你有辦kontrak啊！𠊎屌若姆吼，你有辦kontrak𠊎啊！𠊎愛hapus，毋hapus，干𠊎生事啊！干𠊎生事，𠊎嚇啊！你毋可，你毋做得了，melarang𠊎个hak，hak𠊎个kewajiban，𠊎个pekerjaan，𠊎个hak asasi啊，你毋做得，melarang全部你毋做得。𠊎愛出忒啊！𠊎本人啊，𠊎愛拿做video啊，𠊎愛拿落HP肚，𠊎愛拿做判頭啊！你毋做得問𠊎啊，你毋做得問𠊎啊，若姆，你𠊎爸哦，你𠊎爸，你𠊎爸，你喊𠊎無出來啊？你𠊎爸咩？該吂屌若姆知哦！該吂屌若姆知，佢都𠊎屌若姆知啦，嘛你生个救護所啊？係講若爸屌若姆，係若爸屌若姆啊，都養出你啊，你都𠊎朋友啊，樣啊，你𠊎朋友啊。係若爸屌若姆都養出你。Takut你知道，基督大膣屄啊，基督屌若姆膣啊，若姆膣屄分𠊎基督啊，若姆膣屄分𠊎基督啊呀。啊，係若姆膣屄分𠊎基督啊呀，你先去復仇啊。𠊎講，哦，hadis Nabi tentang Prabowo，頭先講Prabowo、Jokowi、Soekarno、Soeharto。毋係，𠊎會講，這下麼zaman，若姆膣𠊎愛出𠊎力，毋愛出𠊎力啊，𠊎屌若姆嘿。麼儕敢基督𠊎，嫂嫂你敢喊PM來無啊？你敢喊PM來捉𠊎無啊？𠊎就該个力無麼強，無麼叫sadis啊屌若姆。該力啊無麼叫sadis啊屌若姆。因為𠊎力啊，該𠊎力啊，hanya講Prabowo，講Soekarno，講Soeharto啦，𠊎吂講到屌若姆，知得啦。無麼叫sadis啊，無麼叫娘啊，若姆膣。基督，你吂試講你都基督一擺啊？了。啊，你這坐到都pangka lima了，pangka enam啊，pangka enam啊，屌若姆膣，𠊎pangka enam啊，𠊎pangka enam啊。念老王過了𠊎，𠊎pangka enam啊，屌若姆。太上老君過了𠊎啊！太上老君過了𠊎啊！𠊎間天堂讀書个人，若姆膣。𠊎天堂讀書个人啊，屌若姆。Makanya𠊎，毋係𠊎屌若姆吧？𠊎跟你講，屌若姆樣个啊，屌若姆。毋係𠊎屌若姆，𠊎跟hanya罵你，𠊎罵你樣，屌若姆樣，毋會salah，毋會salah个。屌若姆樣啊，毋係𠊎屌若姆啊，若爸屌若姆樣啊，正養哦你。若爸係講無屌若姆了，毋曉養哦你啊。𠊎跟罵你屌若姆，係罵屌若姆東西吧，毋會salah。毋會salah，屌若姆，因為毋係𠊎屌啊，若爸屌若姆啊，若爸屌若姆正養哦你啊，無認識，無認識，普吉馬昂。係講𠊎屌若姆啊，係講𠊎用𠊎屌若姆樣啦，啊，berarti咧，你先去復仇。每年咧，𠊎都分你添半，分你添半。過了兩箱沙西水，兩箱沙西水，還有一身衫褲。係講有交老婆，有交老婆啦。𠊎買个高踭鞋啦，買得半个高踭鞋分若老婆著啊，買得半个高踭鞋啊，若姆你，若老婆毋知个幾高啊？若老婆咧矮矮咧，毋知幾高咧，買得半个高踭鞋啊，毋知幾高啊？Cuman𠊎講佢聽，𠊎屌若姆，𠊎屌若姆，毋會salah，𠊎屌若姆樣。毋係𠊎屌若姆，屌若姆，𠊎講，屌若姆，毋係𠊎屌若姆，係𠊎屌若姆，𠊎salah，係𠊎屌若姆，啊，你先𠊎去復仇，𠊎講，屌若姆樣啦，屌若姆啦，毋會salah，佢个無落𠊎樣啦，屌若姆樣啊。Mungkin若爸屌若姆，若爸屌若姆，啊，養哦你了樣啊，豬狗。豬狗變金手了哇，豬狗變金手了哇。你這akun siluman，akun siluman，佢兜个TikTok搞个全部个口子人啊。个口子人啊，harap，harap，harap無？分人家分bintang，bintang个咧，全部口子人啊，若姆膣吼欸。該真正佢爸屌佢姆哦欸。叫博，有喏，該懶尸人啊，該懶尸人啊，懶尸人毋會做事人啊，該立立立，每日該立了，別人分佢鐳啊。該都若爸吊若姆欸，該懶尸人啊，毋會做事人啊。搞TikTok了啊，哇，做konten-konten了啊。該懶尸人無做頭路，人佢harap該konten佢都，該konten曉變鐳啊。有兜有个係曉變鐳係。Karena佢kan無做頭路个人，該懶尸人邊有個懶尸个。𠊎都叫懶尸吧。哦，你無理由。你Indah Permatasari dah，你用垃圾人係了了。你个了比較毋行了，bro。你个了比較毋行了。你本身無人尊重你啊，你都摎个狗樣啊。無人重複你了，節目電子鼓，你節目電子鼓呀，Indah Permatasari dah。你有電子鼓dah。無擺你都恁強搞立，無擺你都你恁強搞立，你今晡日𠊎嘴啊，你愛錢𠊎嘴，𠊎都還無分你錢啊。你無用个人啊！Masa你都叫个，做个Herman Liu，三百六七條，masa你？ Masa你？開咩咩店？開來開去，你放火燒个啦！Masa你呢？Masa你呢？養了三隻細貨分你放忒啦！養三隻妹分你放忒啦！Masa你呢？佮老伯都相拗欸，全部人都知啊！你Indah Permatasari咧，你繼續佮中國人洗短褲洗下去啊啫。該你翹到咧，你無飯好食，你來𠊎這啫。你無飯好食咧，你來𠊎這啫。你肚屎飢啦，你翹到咧，你無飯好食咧，你來𠊎這啫。你幾無笑个啦，笑大雞掰啊！你幾無笑，笑大雞掰啊！你幾無笑，笑笑啫，笑大雞掰啊！沒了，出手中意了，沒了。Jangankan kamu itu sebagai warga negara Indonesia, orang-orang biasa. Presiden aja berani saya kritik, apalagi kalian itu manusia sampah. Kan begitu? 該總統aja𠊎好敢kritik啊？毋係你想要个垃圾？每日食包个狗肚个雜學菜，坐裡肚來擠來擠个，坐裡肚沙龍擠來煎麵粉个人，該真正若爸都吊若姆了喂，若爸吊若姆都養大你哦，你根本你kritik𠊎樣啊？若爸吊若姆哦喂。Modus cengkeh gagal. 這。𠊎掃帚，𠊎賣若爸若姆咯。若爸若姆還分𠊎賣忒啊。用幾鐳賣，𠊎用幾鐳賣啊？𠊎用幾鐳賣。若爸若姆賣手啊！對，沒有。對，對，沒。𠊎吐毋會食，還大下咧。你口真，口真，無講你對若姆買啦。𠊎無聽你口真，口真講愛幾擺擺。呀，你乜當𠊎無鐳咩？還有2萬盾了，還有2萬盾了，kawan。還有2萬盾了。2萬untuk燒灶，untuk燒灶，燒灶𠊎買煙2萬盾，啊𠊎utang就3萬盾。講，欸，bang, beli rokok 20 ribu. Eh, rokok satu bungkus. 𠊎買2萬盾个煙。像這煙跟2萬5。這煙2萬5。講bang, beli rokok, arak setengah kilo. Kan chin chin chin, kena beli 2萬盾啊。Kira sa ka macam-macam ngai mo. Engkam bro. Ke balong wai cak hera. Masa mau pun ngai utang dia ke balong wai cak hera. Ali dia nyin 全部曉分𠊎 utang 啊。一間，𠊎對面一間，有一間，兩間，𠊎補背後三間，有呢四間，過了𠊎朋友都五間啊，五間balong𠊎 utang。𠊎無驚，無人分𠊎 utang，𠊎拆个balong啊，𠊎拆手去。這𠊎買人，𠊎買人，𠊎敢拆人个balong啊，人無分𠊎 utang，𠊎拆个balong啊。𠊎像你兜樣吊若姆，吊若姆死唐人咩？有啥个莫講死唐人啊？該一部分無用个吊若姆，吊若姆死唐人，該一樣樣个罵你死唐人，唐春，唐春个唐人，吊若姆死人啊！你講racist，你講racist，講太雞掰啊！若姆雞啊，若姆雞sis， sosis還無恁sis啊，莫講racist，若姆太雞掰空个啦！你那八條若姆太雞掰空啦！sis都還無恁sis啊！Sebenarnya𠊎 live 這兜𠊎 sayang過你看等，𠊎 sayang過啦。佢恁樣來看𠊎 live，𠊎 sayang過。𠊎 sayang過你兜看等啦，cuma𠊎話，對住也 sayang 過呀。若个 sayang 袂用講話啦。𠊎有 sayang 過个哦，𠊎 sayang 過有看𠊎 live 个哦。因為佢恁 setia，𠊎 anggap 佢 sayang 過个，因為佢恁 setia。佢恁 setia，𠊎 selalu 就 live 个，佢 selalu 來看𠊎，佢看買東西樣个，你看𠊎買東西樣啊。Emangnya𠊎都，你看𠊎係電子暗淡係無用个人，也係你來你，你知道，你知道，可能𠊎恁生氣个樣啊，恁生氣，也係也你想到，恁得親到𠊎，啊，當𠊎恁得親到你，𠊎識，𠊎恁久得親到你哦。你看𠊎這幫恁久得親到你哦。雖然你歲數60歲，𠊎樣42歲樣啦。毋會做麼个，毋會做麼个。Cinta itu tidak pandang umur, cinta itu tidak pandang harta. Ya, intinya自家兩儕saling mencintai aja, saling mencintai aja gitu. 有，kawan𠊎係，𠊎有，𠊎愛情哦，𠊎有愛情哦，𠊎有愛情。剛𠊎講𠊎老婆聽，𠊎講𠊎有愛情，𠊎有愛情哦，𠊎講𠊎老婆聽咯，𠊎有愛情，𠊎係講𠊎老婆聽哦，𠊎有愛情哦，𠊎有愛情，在FB裡底。莫搞，自家lebih baik kita ini jujur daripada kita ini membohongi diri kita sendiri gitu. Ya，感謝你，你memang𠊎知，你都係netizen，netizen親疏个𠊎，你都係親人，親人，喊若姆教𠊎都樣，喊若姆教𠊎都樣啦，喊若姆教𠊎，个喊若姐教𠊎，喊若老妹教𠊎都啦。Tapi𠊎爸，愛想恁多年過樣啦，愛想恁多年過。你喊若姆教𠊎都樣啦，𠊎不愛翻想樣，想清清楚楚來啊。I love you啊，I love you啊，你看I love you啦。啊，berarti佢喊佢婆教𠊎啊，佢喊佢婆教𠊎啊，若姆害。佢I love you，樣啦，I love you咧，佢喊佢婆教𠊎哦啊。毋在台灣吊邊手，毋在台灣吊骨手。I love you無用手啊。哎，該I love you哩，I love you。講啊。莫笑，kawan，你莫笑。你毋係笑劇片，你毋係笑劇片啊？你毋係笑劇片啊？呢，無點个笑。𠊎人笑律不啦个嘛，你比曼都拉又過得驚啊！𠊎係笑律不啦个嘛，你好。𠊎那麼要尋鐳，毋會去个啦。自家每日个人討。自家每個人个討鐳，自家尋鐳，自家尋鐳。想到往擺𠊎還翹个姿勢，分人看像一堆屎。想來甲飛飛人知，往來借鐳，佢就來驚𠊎無本事還佢。𠊎無會曉唱歌，無會𠊎真強，𠊎真強唱歌，你啊𠊎無會曉。你問𠊎，𠊎恁多落大山肚个啦，𠊎落大山肚个。𠊎無驚你jempol，毋jempol𠊎都無吊死若姆死恁多人啊！你有世界人个全部𠊎無吊若姆死恁多啊！你suka𠊎，毋suka𠊎，𠊎無吊若姆恁多啊！𠊎個人喊人較多多人鬧𠊎啊！喊人較多多人鬧𠊎，你問𠊎敢咩會傳鐳人？想到往擺𠊎還翹个之時，分人看像一堆屎。想來較飛飛遠地望來借鐳，佢驚𠊎無本事還佢。因為到𠊎就係生到無錢子。𠊎無曉唱哦，看。𠊎無錄毋到，𠊎錄毋到，無辦法錄到，無辦法錄到，無辦法錄到。這大電子鼓，大電子鼓，大電子鼓，吊若姆，吊若姆人了。𠊎吊若姆，吊若姆人啊！𠊎講你聽。Komen，komen若姆雞啊，komen，komen大雞掰啊！若姆你還像恁幼咩？恁英雄咩？恁幼咩？你說全部落泥食埋啊啦，埋手啊，你說。恁強bully咩？Bully若爸吊若姆啊，你去bully若爸吊若姆啊？當然若爸吊若姆，你莫曉bully若爸吊若姆啦。若爸咧吊若姆樣哦，你有啥吊若姆？𠊎無共你講到尾哦。往擺吾姆也係在上山歇到，聽佢發到真實恁在講。往擺上山無麼个工作好做，每日在割樹人家打禾。在上山歇到真實係淒涼，割樹人每朝晨䟘做床，恁願望像吾姆往擺樣，每日睡懶覺，佮吊燈懶眠床。真實淒涼，生到像吾姆往擺，為懶沙攏腳吂識著鞋。日做夜做，為了𠊎恁多姊妹大，吾姆个命水真係壞。若姆你兜儕咧，吂本事保護若爸若姆啊？吂本事做屋分若爸若姆啊？你兜儕咧，吂本事看待若爺哀人啊？你吂自家講你兜吊若姆雞掰啊？食淒涼，生到像阿姆往擺。為咱沙龍腳吂識著鞋。日做夜做，為了𠊎恁多姊妹大。吾姆个命水真係壞。薄下日，若倈若妹會過好。阿伯老，阿媽老，也有後果。𠊎兜儕也來會服侍你。阿媽个恩義，佮阿伯个恩義，𠊎無本事還佢。也愛恩義無本事還佢个。你儕全部大罪人啊，屌若姆！你儕全部大罪人啊！你莫愛講你都屌若姆會啦！你人了全部做到大罪人，你莫愛講你都屌若姆會啦，莫說說書記啦，莫說說恁啦，屌若姆！若爸屌若姆，毋係𠊎屌若姆，若爸屌若姆。你儕莫說說恁啦，bro，吾爸咧77歲都還生啊。77歲，吾爸都還生个人啊。吾姆都，吾爸大吾姆6歲人啊。你儕毋好講，你都屌若姆，屌若姆，天機會啦。若爸若姆你看顧好了啦。有鐳你分若爸若姆。你莫看恁樣空空，𠊎存有鐳，𠊎還曉看你，看待𠊎隻愛哦。𠊎夠空了，𠊎空到頂核个人啊！𠊎空了空个人啊！Tapi𠊎還記得𠊎隻愛，阿爸阿姆。想到往擺吾爸還翹个姿勢，分人看像一堆屎。想來佮人借鐳，借來買米，還無人家借分佢。佢來驚自家無本事還佢，因為吾爸就係翹家子。想來去巴郎，學當兩个糯米，還無人家學當分你。人生係生到翹，就係當多苦，真係走無路。人生係生到翹，就係當多苦，每日這樣在床臥肚。想來鄉親，親親親親來對自家走，𠊎當毋起一條狗。為了多錢財來嫁家庭分開，𠊎个目汁流下所毋開。𠊎聽吾細伙叫，𠊎个面翻開，𠊎也毋曉講麼話。薄下日𠊎也會轉又來，𠊎會寄鐳分你恁多摯愛。𠊎來出門去做，為了番婆細伙，𠊎也毋會想恁多。𠊎來上土房去做，為了吾番婆細伙，𠊎也毋會多煩惱。薄下日𠊎阿龍親也會有後果，毋會分人家來看無。Bro，𠊎驚麼？𠊎啦，𠊎阿龍親啊啦。這是我們中國人啊。啊，𠊎紅包龍蛇人个人啊，𠊎毋曉驚死人啊。𠊎毋會驚人bully𠊎，𠊎毋會驚人兩半𠊎啦，𠊎毋會驚，𠊎有天有地人啊。Yang merasa itu ada itu tidak akan pernah merasa cukup. Yang kekurangan ini, dia ini akan menghadapi segala sesuatu. Segala sesuatu itu akan ada waktunya jawabannya. 𠊎毋會驚了，bro啦，𠊎阿龍親啊，𠊎夠了啊，𠊎夠了untuk這个世界哦，𠊎夠untuk這个世界哦。你有啥，毋知，你乜還無夠untuk這个世界？𠊎夠了。你有啥紅牌咧？你有啥紅牌咧？𠊎把你抽了啊！你兩下紅牌啊？你有啥紅牌咧？𠊎你抽了啊！Quran、Injil、Zabur、Taurat咧，𠊎你抽了啊！講福州啊！Quran、Injil、Zabur、Taurat，講福州𠊎你抽啊！你有啥紅牌𠊎你抽啊！該有一段時間啊，這个喊無pengadilan，pengadilan dari dunia sampai ke akhirat itu ada yang mengadili kalian. Ada yang mengadili kalian. Kalian itu jangan merasa diri kalian itu hebat. Kalian jangan merasa diri kalian itu merasa hebat. Kehebatan itu, kehebatan kalian itu merupakan suatu kebodohan saya yang pernah saya lakukan, begitu aja. 你个kehebatan dah, 𠊎牙法樣啊。你強法今晡日untuk分𠊎dah。該過時了dah，過時離去，過時離過去dah，過時離後dah，該𠊎牙法樣。麼儕本事bully𠊎，今晡日𠊎全部麼儕本事bully𠊎。無本事叫𠊎讀書，著个衫褲就係像爛布。𠊎教𠊎先到，𠊎教𠊎你看𠊎立个樣先到，𠊎上下就先小你家己，𠊎先小你家己。Tapi𠊎吧，𠊎無多鐳人，𠊎有鐳人，𠊎有鐳人，𠊎毋需要，𠊎毋需要tunduk takluk ka幾多儕，𠊎毋需要tunduk takluk ka麼儕pun啊，terkecuali Tuhan啊。Ya，天地神明啊，你兜這兜樣起來啦，這兜樣豬豬狗狗，豬豬狗狗，該一部分个死唐人啊，𠊎笑到大陸。係𠊎kawan，tetap都𠊎kawan啊。係𠊎kawan，佢就係tetap𠊎kawan，樣啊。𠊎kawan，bila全部有，𠊎kawan，tetap有𠊎kawan啊。若姆知，屌若姆。若姆知，屌若姆知啊，吼，你攏愛扣錢人咩？呀，最無𠊎有2萬噸啦啦。另外个毋係扣錢人。雖然𠊎鐳無恁多，𠊎有2萬噸，毋係𠊎个還有鐳。𠊎有鐳，𠊎毋係，𠊎有鐳人，𠊎毋係多鐳人啊。𠊎有贏你多少？𠊎有贏你多少？𠊎有贏你多少呀？吂講過你使曉贏𠊎，你多鐳吂講曉贏𠊎啊？Gitu aja, bro. Adil ka talino ba, bacuramin ka saruga, basangat ka jubata. Apa yang kita perbuat itu adil, adil terhadap sesama manusia itu. Adil, adil, adil ka talino. Adil ka talino itu dalam arti itu, bagaimana kita ini mempunyai suatu keadilan, netral untuk mengambil sikap untuk sesama umat begitu. Ya, adil ka talino, bacuramin ka saruga. Orang yang baik itu tidak ada kata-kata yang hampa. Apa yang kamu tanam itu, apa yang kamu tanam itu, kamu tanam adil ka talino, bacuramin ka saruga. Adil, adil, adil ka talino. Adil ka talino, bacuramin ka saruga, basangat ka jubata. Segala sesuatu itu kita bersandar pada Sang Penguasa begitu. Lalu Pancasila就，親像个Pancasila。Kan Pancasila satu ketuhanan yang Maha Esa. Pancasila satu ketuhanan yang Maha Esa. Dua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia. Empat, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Yang mana tu? Mau kita. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. 啊，這个裡底啦，該lima係最重要个，最重要个。Kan Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga persatuan Indonesia, empat kerakyatan yang dipimpin dalam hikmah, dalam hikmah, dalam hikmah, Pancasila, Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan, Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua kemanusiaan yang adil dan beradab, tiga persatuan Indonesia, empat kerakyatan yang dipimpin dalam hikmah, persyaratan perwakilan, persyaratan dan perwakilan. Lima, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ah, gitu. 恁樣，恁樣，毋會salah个，就恁樣。Pancasila. Satu, Pancasila. Pancasila, satu ketuhanan. Yang mana? Ngen kira. Pancasila satu ketuhanan. Oh, jangan. Pancasila satu ketuhanan yang Maha Esa. Nah, jadi自家愛記得一隻天主啊，个意思係樣呢？記得一隻天主，人啊，人毋做得欺負人啊，毋做得menguasai人啊，人做得刁難人啊。Pancasila satu ketuhanan yang Maha Esa。自家記得一隻天主啊。Dua, keadilan sosial啊。Dua, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia。自家一隻人啊，意思講到一隻人啊，莫試著你有个，能夠个，來刁難人，來布置人，來打落人，來看衰人，恁樣啊，恁樣啊。Tiga, persatuan seluruh rakyat Indonesia。自家一隻這世界樣啊，這西加里曼丹樣去啦。這西加里曼丹啊，自家啦，自家啦，手个啦，好好壞壞，垃圾，曼都拉，番人，爪哇人，inilah persatuan kita ini harus ada, bukan harus saling membunuh. Bodoh mereka itu, bodoh mereka itu. Kita ini persatuan kita harus ada. Kalau kita tidak ada persatuan kita ini, diserang negara lain, hancur negara kita. Begitu dia. Begitu dia. Ya, kawan ya. Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa, dua keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. 愛有隻keadilan的話，這negara的愛有隻keadilan。Kalau tidak ada keadilan ini, maka kami akan menuntut suatu keadilan, begitu dia. 無隻keadilan的，𠊎愛tuntut一個keadilan。這Pancasila係有啥無？毋記得。這Pancasila係有兩樣啊。Pancasila係有兩樣吧，bro。Itu Pancasila itu didirikan該時厲害人嘛，該時厲害人，該時往擺自家唐人didirikan這Pancasila嘛。Mungkin你兜儕毋相信嘛。Jadi該放kalimat正好呢，sebenarnya自家人kan來這做生理，佢乜來這對人啊，來該這個Majapahit呢，mengalahkan該隻kerajaan啊，該隻kerajaan，該最大kerajaan啊，該新當會打走啊，這全部會打走啊，這西加里曼丹這會打走。該荷蘭啊，也都還吂來這。該荷蘭來這，這jajah自家135年啊。係印尼人強，到尾自家分人家jajah，你點知無？你講點知會無呢？Jadi，到這今晡日呢，儕愛jajah𠊎，該人愛jajah𠊎樣个啦，今晡日呢，𠊎都在，係𠊎講出生機燒高个啦，該真正若爸都掉若姆了喂，樣个意思啦。毋能來jajah𠊎，你把恁樣了，你退休把恁樣。Jadi kita sangat mesti讀過sejarah。自家未來人，你儕全部都毋係客家人啊，你儕全部垃圾啊。Aduh, kenapa beda, beda? Duh. Kali講。